Tütün qırmağa bar edik. Bilesiñ tütün ne olğanın? Yıldızlar par-par etkende, barıp tütün qırıp kelip, soñ andan qaytqan soñ aşap-içip mektepke baramız. Mektepten qaytıp kelgen soñ o tütünlerni aranlarğa barıp tüzemiz inelerge. Mına bundayın ineler bar edi, anda tüzip, ana öyle etip bizler çalış edik, balam. Bizler on bir, 12 yaşında bütünimiz çalış edik. Bizler partizanlarğa pek yardım ettik. Meni babam bir partizanlarğa bir at, bir sığır berdi. Bizim köyde evimiz eñ artta edi. Partizanlar gece sayın tüşerdiler, kelediler. Olğan şeyimizden yardım ete edik, der edik. Partizanlarğa biz yardım ettik. Köyümizden 11 dane balanı yüklep, tovarnı poyezdlarğa qoyıp kettik. O bir künde biz Avstriyağa barıp tüştik. Ayağıma bir çoban çıqtı poyezdda ketkende. Meni gospitalge ciberdiler ayağım netmege. Men andan ayağım operatsiya ettiler, ana yaranı yarıp netip, qaç kün oturdım endi aqlımda yoq. Men qaytqancıq bu dostlarım episini poyetkenler. Men bir danesini bir daa körmedim olarnı. Alıp kettiler bir şeerge, Ştrasburg degen şeerge. Anda ketirip töktüler. Hozâyka birinci kelip meni saylap aldı. Ne aytsam yalan, 11 marka berdim, 15 marka berdim, o kişi meni alıp ketti. Mına öyle etip men o hozâykanıñ evinde üç, üç buçuq yıl onda çalıştım. Soñunda bir ukrainsk qızçığını da ketiriler, Mariya degen. Mariya Podusenko, Mariya Vasilyevna. Üç buçuq yıl bir töşekte ekimiz yatıp turdıq. Peçka yoq, odun yoq, lampat yoq, bir çırasçıq üstünde. Podvallar, podvallarğa men tüşip, domuzlarğa üç kündir doğrayım. Menim endi zenaatım sığırlarnı sovmaq, domuz baqmaq edi. Biz tolko qursaq toqluğına çalıştıq. Biz kapik körgenimiz yoq, urba körgenimiz yoq. Ne urbamız, ne ayaqqap, ne bir şey. Bir kün hozâykağa ayttım, men dedim, kitem dedim, baram aytam, şto ayaqlarım uzlay, suvuq. Bir kün kettik podrugamdan ekimiz, buğa indemeyip kettik. Bu bizim kördi ketkenimizni kelip qaytardı, ana onı bir şamar urdı, maña tiymedi. O apay maña kelip ayttı, Cenk bitti, dedi, isteseñiz qaytmağa qaytıñ, amma isteseñiz qalıñ, dedi. Men ayttım, Yoq, men bir daqqa da oturmayım. Kettim. Ana, bizlerniñ qolumızğa berile dokument. Sizler Qırımda, sizniñ analarıñız, babalarıñız yoq, endi bar qıdır tapıñ. Ya qayda barıp qıdırıp tapayım endi? Kapik yoq qolumızda, aqça yoq. Açmız, üstümizde urba yoq. Qış künü endi bayağı avalar endi salqın edi. Anam quçanda yaşı bala, babam kiten qorav cıymağa, endi qırav tüşe. Bir ufaq evçik, o evniñ içinde bir peçka, babam tahtadan, qamışlardan yasağan bir yedi-sekiz danesi onıñ üstünde yatalar. Yorğanları yoq, kiymege urbaları yoq. Babam ğarip ağlay-ağlay. Ana yerde körüşip, men olarnıñ yaşayışını körip. Baba, dedim, mında yaşap olamaycam men. Men kitem, kitem, baram, bir çare yaparım, men sizlerni mından alıp kitirim. Babamı plotnik olıp kirdi. Mına o oğlan qardaşım yanına aldı, daa yaş. Men tamirşçik olıp kirdim. Ana o Fatma degen qız qardaşım uborşitsa olıp kirdi. Şay etip, ana o evde başladılar payok bermege, başladılar ötmek yüzü körmege. Babam ğarip o künü ökür ağladı, Balalar, ötmek de kördik, dep.